Nā reira whakataha atu rā te pō, whakataha atu rā te uriuri, nūnumi ngā here o te pō. Ka ngāweke mai te rā, ka ngāweke mai te marama, hīhiri te rā, hīhiri te kōpura kōriroriro i ngaua nei e te kauae raro o Mahuika. E Tāne, e karawhiua mai te toki a Tahuakirangi kia tākirikiri mai te ata hāpara. Ka pā te rā, ka pā te ara whānui a Tāne e takea mai te wehenga a Ranginui e tū nei a Papatuanuku e takoto nei. Tūturu whakamaua kia tīna. Haumi e hui e, tāiki e. A mōrena tēnā tātou and welcome, welcome to our whānau that are gathered here at Whareroa Marae. Otirā ki a koutou katoa e tūhonohono mai I te pāpāho mataora i te ata nei, tēnā koutou, tēnā koutou, ka whātoro atu ki a koutou, me te aroha nui ki a koutou i tēnei wā tonu. Nau mai, whakahonohono mai e te iwi. So just reaching out and acknowledging our whānau that are joining us as well this morning on the live stream. So we're broadcasting live and proud out to the world from here at Whareroa Marae. Nō reira, e mihi kau ana ki a tātou. Acknowledgements to those that are gathered here in person this morning and also to you who are connected in. Ko wai tēnei e tū atu nei? Ko Josh Te Kani tēnei, he uri o tēnei whare anō, e tū iti nei i raro i tōna mahau ki te mihi atu ki a tātou. So a descendant of this humble whare of Rauru Kītahi, yeah, gives, gives the greetings this morning and welcomes you all here. So before we get into the rest of the processions this morning, proceedings this morning, just again thank you to Pahu, our kaikarakia, for opening our time this morning. And also I would like to invite for further blessings as we continue our proceedings and welcome Pastor Andrew Kalasingham from Welcome Bay Community Church for the church blessings this morning. Nō reira, e te rangatira, Pastor Andrew, welcome to the stand. Tēnā koutou katoa. Ko Bukit Timiang tōku maunga. Ko Straits of Malacca tōku moana. Ko Malaysia tōku iwi. Ko Tamil tōku hapū. Ko Kulasingam tōku whānau. Ko Anaru tōku ingoa. That's, that's all I have. I just want to thank um, the committee and the leadership uh, for giving me this opportunity to say a few words in this very auspicious uh, Waitangi Day. Um, I think Waitangi Day is growing in its importance to all of us who call Aotearoa New Zealand our home. Um, and um, the dawn services are becoming, becoming more and more significant, uh, I think, to all of us. For me, it's significant because that's where, when I first, uh, with my family, first began attending dawn services, that's where I got the awareness and the longing uh, to be part of this journey that this nation is taking together. Um, there's this saying that seems to be growing now, this phrase, uh, these two words, tangata tiriti. And um, I'm drawn to it. It's a concept that says that um, the Tao Iwi of uh, Aotearoa, the Pākehā, along with all the ethnic groups, to gather together and be part of this, uh, this call to partner with tangata whenua of Aotearoa and to see this dream, this vision come to pass where Aotearoa New Zealand becomes a treaty-centric nation. And I'm drawn to that concept. And so I use um, these dawn services as a time of reflection for me uh, to see what am I doing? What is my part in this journey towards this dream? And so this morning I'm going to use these few minutes to dream aloud and to just share aloud, reflecting whether I've taken any steps towards this journey. And um, they are baby steps. The first baby step was to try and uh, make, give my introduction in Te Reo Māori. And um, you've been very gracious to, to, be, to try and understand what I was trying to say. Um, but there are a few things that I've started to see uh, some little baby progress in, in the way I have uh, moved towards this dream. One of it is, I, as, as my brother said, I pastor the Welcome Bay Community Church, and both our congregations are predominantly Pākehā. But our worship team these last couple of years have done such a wonderful thing by introducing uh, Maori worship songs into our services. And that has truly enriched our experiences on Sunday morning. And um, I, I, I think our brothers and our Christian brothers and sisters uh, are writing some amazing Maori uh, worship songs that are taking us and enriching us into this next level of our walk with God. And uh, so that's one of the baby steps I feel um, we are taking together. And my dream, of course, would one day be that we would run bilingual services. Um, and if I can get just over um, have a few more words more than my uh, introduction, my mihi, that would be good. Um, the other baby steps that uh, I, I've seen um, happen in my life is my experiences in Noho Marais. This has been probably one of the most transformational learnings that I've had. I've had a wonderful uh, opportunity through my postgraduate studies with Waikato University and then just last year with the Wananga to have these no experiences in Noho Marais. And the marae is one of the most beautiful um, whare wanangas that we have in Aotearoa, New Zealand. What the marae can do is it immerses you into the worldview, into the um, culture, into the heart language of the treaty. And um, so I have found uh, these marae experiences uh, truly um, enriching and moving me uh, slowly closer to this journey, this dream. Um, finally, last year, my family, my wife, myself, and my uh, adult children, we signed up uh, at the Wananga to study basic Te Reo Māori. Now, I know we spent one year, and this is all I have. Um, but I want to say this. I know I was the slowest student in the class, but this, that last year was um, a tremendous experience to be exposed to this beautiful language uh, and, and to study Te Ara Reo Māori. Um, so these are the few steps I've taken, and I know they are baby steps, but I feel it is the right, right direction and there is movement. And so for me, sitting down and reflecting on Waitangi Day, I want to continue this journey. And uh, for those, especially for those who have migrated here, um, I'm only a 16 year old New Zealander. So mind me, I'm a teenager. Um, but I want to encourage all those who have also um, come here and call this beautiful nation our home. I want to encourage you use Waitangi Day as a time of reflection and ask ourselves, how much closer are we towards becoming tangata tiriti? And uh, how much closer are we towards our partnership with the tangata whenua? And uh, how much closer are we to this dream of seeing Aotearoa New Zealand being a treaty-centric nation? I want to close with um, the words of the great prophet Ratna. Please forgive me, I'm going to try and um, say it in Te Reo Māori. Um, prophet Ratna said this, Ko te paipera tapu ki taku ringa mato. Ko te Tiriti o Waitangi ki taku ringa Maui. The Bible is in my right hand, the treaty is in my left. When I read those words, a penny dropped. This is the unique nature of the Church of Aotearoa. These are our two wings. If, this if the Church of New Zealand wants to fly, they need to spread these two wings the Bible, the treaty. Not just the Bible. Thank God for the word of God. The psalmist said, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And we need light in this journey we are taking. But not just the Bible, the treaty also. And I'm confident of this that if the Church of Aotearoa New Zealand spreads these two wings, we will experience what the prophet Isaiah said that we will truly mount up on wings as eagles, and we will run and not be weary, and we will walk and not faint. And the Spirit of the living God Himself will be the wind beneath our wings. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kia ora rā. Thank you to Waiata International, to me and the whānau for a beautiful waiata there. Uh, and also, uh, Pastor Andrew, thank you for your reflections this morning. Um, some beautiful contemplation there. And um, yes, I do uh, love the idea and the kōrero uh, that Rātana mentioned around having the Bible uh, and also the treaty in the left hand. Uh, nō reira, mihi kau ana ki a koe, otirā ki a tātou katoa i te ata nei, mōrena anō. Uh, and uh, if you've just tuned in to us on the live stream, welcome to uh, our live stream of the, our Waitangi Day commemorations today here from Whareroa Marae. Nō reira, me mihi kau ana anō uh, ki te hau kāinga, Ngāti Kuku, Ngāi Tūkairangi, tēnei ka mihi, ā, tēnei ka mihi. Tēnei anō ka tangi atu ki a tātou ma te huhua o te wā, ā, ka tukuna rātou ki a rātou kia haere, haere, haere atu rā. tātou ki a tātou, mauri ora ki a tātou. So just acknowledging our dearly departed again this morning as we, the living remnants of them, carry on this journey as well here today as we commemorate Te Tiriti o Waitangi, the founding document for our nation. Nō reira. The acknowledgements continue this morning. Nō reira, e mihi kau ana ki ō tātou mema o Pāremata, to our members of Parliament this morning that we have gathered. Thank you very, very much for coming. Jan Te Neri, thank you very much. Simon Bridges, e mihi kau ana ki a koe, te uri o Maniapoto. Rāuri Waititi, Apanui, hoki mai ki tō moana o Tauranga. Also to our Commission Chair of Tauranga City Council, Anne Tolley, Tēnei ka mihi ki a koe e te rangatira. Otirā ki tō tātou Mayor, the Mayor of the Western Bay of Plenty Council, Gary Webber. Gary, it's great to see you this morning. And Bay of Plenty Regional Council Chair, Doug Leeder as well. E mihi kau ana ki a koe, Doug. It's great to have you guys up in the early wee hours. Also, paying our respects as well, Western Bay of Plenty Area Commander, Inspector Clifford Paxton, thank you very much. Otirā ki o tātou, Ā, iwi o te kāinga nei o Tauranga Moana Ngāti Ranginui Ngāi Te Rangi Ngāti Pūkenga, tēnei ka mihi, tēnei ka mihi, ā, tēnei ka mihi. Otirā, e rau rangatira mā, nau mai haramai, ā, ki tēnei tō tātou kaupapa, te rā maumahara, ā, te rā o Waitangi. 182 years ago, rangatira Māori who envisioned partnership with Pākehā as a way forward to continue to self-govern and maintain the mana of their lands and of their people and provide a place also for tauiwi to cohabitate in peace and prosperity. That is what we commemorate this morning. Te Tiriti o Waitangi sets us apart, as Pastor Andrew mentioned this morning. It sets us apart from the rest of the world, and it's a unique part of our nation's story. In fact, it's foundational to the nation that we are proud to represent this morning. And it continues to promote the power of partnership, not just with Pākehā, but as you mentioned, with all tauiwi, with all people that look to call Aotearoa home, to uphold the principles therein of Te Tiriti o Waitangi and co-create our future. Ā, nō reira, e mihi kau ana ki a tātou e whakamanahia i tēnei Te Tiriti o Waitangi. Te Tiriti o Waitangi means so much to so many different people and so many things. So part of today's program recognises that, that diversity and, and as such we've included our, our kaumātua, our rangatahi, our leaders, our international community, um, Our local community and civic leaders as well, i Tauranga Moana, Tauranga Tangata. And we gather here today i raro i tērā mana, te mana o te Tiriti o Waitangi, tātou katoa tangata whenua, tangata Tiriti i runga i te kaupapa kotahi, and so we find again unity here this morning as we commemorate. So, um, to those that are tuned in online, we are adhering to all COVID uh, restrictions at the moment. We're right, we're about at 99 right now uh, with our crowd gathered here. Um, but yes, safe and, and blessings in, to you all this morning. So we're going to carry on with our speakers this morning. Uh, and we'll head to our city leaders, and we're going to begin with tangata whenua. Um, and so one of our iwi leaders I'd like to call to, uh, to uh, the front of our forum this morning uh, is Charlie Tāwhiao, Ngāi Te Rangi Iwi Chair. Nō reira, e te iwi, a homai te pīki pakipaki, anei e te rangatira. Tēnā rā tātou. Ka tika kia mihi i te tuatahi ki taku pai, e te iwi tēnā koutou. Tēnā rā tātou e te iwi. Ahakoa ngā pēhitanga o ngā tau ki muri, kei konei tonu tātou. Kai te haere tonu tātou, ahakoa te aha. Nō reira, tēnā rā tātou. Waitangi Day is an opportunity for us to reflect and to consider where we're heading. As our brother Pastor Andrew spoke of. And for us, for me, the question we ask every year is, are we there yet? And the answer has to be, not yet. But as I listen to kōrero, as I have done over the last few years at Waitangi Day, and as I'm reminded by Pastor Andrew, we are heading there. And something we've got used to in hearing about is building the plane while you're flying it. And it's being used to describe some of government's policy around COVID. And we're not strangers to that because the treaty has been something we've been building while we're flying it. It is a wonderful and absolutely crazy experiment, and we will not stop until we get there. Nō reira, ko tāku ki a koutou, kia, kia kaha rā tātou. Let's continue to advance together with courage, with aroha, and with enlightenment. We will get there, but we're not there yet. Nō reira, tēnā koutou. Hoake tātou. The journey continues. Thank you very much, Charlie, for those words this morning. Uh, we now move to uh, the Commission Chair of Tauranga City. Ladies and gentlemen, uh, please assist me to welcome Anne Tolley. Hara mai e te rangatira. Ina mana, ina reo, ina hau e whā, e te iwi e te motu, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. It's a huge honour to be here with you this morning representing the Tauranga City Council and my fellow commissioners, and I acknowledge Shad sitting there, to celebrate the 182nd anniversary of the signing of Te Tiriti of Waitangi. Te Tiriti has immense importance because it is a living document which guides the way we work together for the benefit of all citizens of Aotearoa. From the Council's perspective, our commitment to the treaty enables us to collaborate with iwi and hapu and take their views into account in all of our decision making. It is therefore essential that we have strong, trusting and respectful relationships which help us to make good decisions on behalf of the community of Tauranga Moana and which give effect to the spirit of partnership Te Tiriti was always meant to embody. The Commissioners take considerable pride in the progress we have made in the last year. Iwi representatives with full voting rights have been appointed to our Strategy, Finance and Risk Standing Committee and have made significant and positive contributions to the important work the committee undertakes. And the next time we have local government elections in Tauranga, a councillor will be elected to represent a Māori ward, ensuring that tangata whenua will be represented at the council table for the first time in more than two decades. But that is just the beginning. We all know that Tauranga Moana has many pressing issues, not the least being a significant shortage of housing, and in particular affordable and community housing. And we as commissioners are working closely with iwi and hapu to address those issues and maximise the contribution Papakāinga can make to the sitting's, city's housing availability. We look forward to continuing and further strengthening our relationship with tangata whenua over the balance of the Commission's governance term. Ngā mihi nui, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tēnā koe Anne. Āe, me mihi ka tika ki tō tātou kōmihana, kaikōmihana anō, ki a koe e Shad, e te tuakana tēnei ka mihi, just acknowledging also member of the Commission, Shadrack Rolleston is here in the whare today. Um, and now moving through to the Western Bay of Plenty Council, uh, ladies and gentlemen, His Worship Gary Webber. Haramai rā e te rangatira. Tena koutou katoa, kua tamai nei i tenei ra o Waitangi. Haere mai tatou mei te whai whakaaro mo ta tatou whenua o Aotearoa. Greetings to you all who have gathered here on Waitangi Day. As we gather, we reflect upon our, count, our country, Aotearoa, New Zealand. But to begin, I must acknowledge our many dignitaries who have joined us today, especially the Mayor of Matakana who led us on today, and thank you for that, uh, Hauata. And I also like to thank the organisers for giving me the opportunity to speak to you for the last time in my capacity as the Mayor of the Western Bay at a Waitangi celebration. When preparing my words for today, I look back at what I said here at, or what I said at nearby at Hopu Koiore in 2017 as a new but ageing mayor. On that occasion, I made the point that Waitangi Day is an opportunity for us to stop and reflect on how our nation has progressed from that day in 1840, when our historic treaty was signed, and to look forward in genuine partnership to build a better nation for those who will follow us. In the last 12 years in local government, I've tried my best to walk in the shoes of others and have read much about the past leaders to better understand the full history of Aotearoa New Zealand. In my readings, I came across the 1907 korero of Sir Maui Pomare at the tangi of the celebrated leader, prophet and chief Te Whiti Rongomai, when he said, A new condition of affairs has arisen. It is not new, it is old. The Pākehā is not a stranger, he is one with us. Now the Pākehā has come, the iron has taken the place of stone. The old order has changed. Your ancestors said it would change. When the net is old and worn, it is cast aside and a new net goes fishing. Another reference to change was made by Sir Apirana Ngata in 1949 when he wrote in the autograph book of his niece Rangi Bennett, E tupu i i rea mauna ra o ta o o ringa, ki na rakau a te Pakeha he ora mau ta tinana, ko te ngakau ki na taonga o ao tupuna Maori hei tikitiki mo te mahuna. A ko te wairua ki te Atua nana nei inga mea katoa. Thrive in the days destined for you, your hands to the tools of the Pākehā to provide sustenance, your heart to the treasures of your ancestors to adorn your head, and your, and your soul to God to whom all things belong. Once again, the old net has to make way for the new. Dr. Stephen Tolfrey, in his 2008 paper titled Dancing at the Interfaces Ways of Doing, which is about blending Mātauranga Māori and Western science to create a new way of doing, which in his words he calls Mātauranga Aotearoa New Zealand. Stephen stated in his conclusion, the interfaces between Mātauranga Māori and Western science cannot be healthy, vibrant or effective for Aotearoa New Zealand until they are fully integrated. Integration implies a two-way partnership, requires give and take from both sides. Again, a new net. Again, Te Taru White also referenced the need for a new net in 2018 when he wrote, We are on the cusp of significant intergenerational change like no other, fueled in large part by the development and rapid expansion of technology and science, into which our children and grandchildren have been born. The notion of robotics and, and the impacts of scientific research, while fascinating, can be also scary. Scary to the extent of the unknown. Where are we heading? So as I reflect on my year, years as the Mayor of Western Bay, I accept that on October 6th, it is time for this old net to step aside and make way for a new net. In stepping aside, I urge you all to remember that Waitangi Day is about celebrating the coming together of two rich cultures who wanted to build a great nation of Aotearoa New Zealand. Hei tamaiti ahau nā te tiriti. I am a child of the treaty. and for the last 12 years, I've tried really hard to understand the history of our district and to find the best solutions following the lines of Stephen Tauwhare, Mātauranga Māori, New Zealand. And so in closing, I hope that each and every one of you, when you leave here today, tries really hard to find the best in others, to rejoice in the difference others bring to the korero, and finally to focus on building a better nation for the generation who will follow us. If we are purposeful and determined, we can make this nation a better place. If not for ourselves, at least for the future generations who will follow us. We are all of Aotearoa New Zealand. We are all children of the treaty. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kia ora. Tēnā koe e te mea, e Gary Webber, ā, e te tamaiti o te Tiriti, nei ka mihi, nei ka mihi, nei ka mihi. Acknowledgements to Gary, and yes, we, we pay homage as well to um, the advocating for, for Māori self-sovereignty, that work that you've carried out in your time uh, council, and to hear that uh, uh, it is your, your last speech here at a Waitangi Day. I uh, just want to acknowledge the, the mahi uh, that you've been a part of uh, for, for the last term as well. E mihi kau ana ki a koe e te rangatira. Uh, ka haere tonu ko ngā mihi, ka haere tonu ko ngā kōrero. Uh, so carrying on uh, with our, our speeches this morning, I'd like to welcome uh, the chairman of the Bay of Plenty Regional Council, Doug Leader, to the stand. Nau mai, hoki mai, Doug. Tēnā tātou. E ngā iwi, te iti me te rahi, tena koutou, tena koutou katoa. Kia ora koutou, it's an honour to be here today at the awakening of a new dawn uh, in your beautiful whare, Rauru ki Tahi. Can I acknowledge firstly the mana whenua of Whareroa and the long and rich history that you have both with the whenua and the moana of this region. Today we celebrate Te Tiriti o Waitangi is the founding document of Aotearoa New Zealand and the underlying partnership between tangata whenua and the Crown. So what does it mean today? 2022, and as said previously, 182 years on from the signing of that document. Today, I stand before you as Chair of Toi Moana, Bay of Plenty Regional Council. Yes, it is a legal requirement for us in local government to take appropriate account of the principles of the Treaty of Waitangi in the performance of all our functions that we do and carry out. At Toi Moana, we choose to do this actively, not because we have to and legislation tells us we should do, but because it's simply the right thing to do. So, what are the actions that should flow from such a commitment after this period of time? I believe they are few, but they are important. They are values, they are respect, they are relationships delivered with sincerity and good faith. Let's acknowledge the values that you tangata whenua hold and you have held for generations, matauranga and tikanga. They are values beneficial to all of us. Let's respect those values and those views. We may not always agree, but that's Katie Pai. But as I said, they are beneficial to all of us. We also need to connect, or some may say reconnect, as a nation, and in our case, as the community of Tauranga Moana. We need to work on enduring relationships where partnership is more than just going through a process of tangible economic outcomes, but also the intangible, which are lessons learnt and passed down from your tupuna. Let us sit at the table together where mataranga is recognised and valued alongside conventional Western and always evolving knowledge systems so we can plan and we can share decision making together and deliver meaningful outcomes for the future generations of our region. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Tēnā koe Doug e te rangatira. And you're so right. Advocating for the principles within the treaty will give us uh, meaningful outcomes, meaningful outcomes. And that's, that's why we buy into, into the kaupapa. Not because legislation says so, but because it is the right thing to do and we'll get the most out of it if we do. Uh, nō reira mihi kau ana ki a koe, uh, e Doug. Uh, moving to our members of parliament, uh, ladies and gentlemen, put your hands together and help me welcome Jan Te Niri to the stand. Mōrena Jan, haramai rā. Tena koutou katoa, tuatahi ka mihi atu ki te mana whenua. Mō ngā karakia, ngā mihi me te manaakitanga. Tēnā koe. Tēnā koutou katoa. And can I acknowledge everyone here and also everyone that's at home. COVID and the threat of Omicron has changed plans for us all across the country. But Waitangi Day is still a day for us to pause, commemorate and reflect on our history. And can I also say thank you to Tauranga City Council and our mana whenua for finding a way for us to do that here in Tauranga. It is important to reflect on where we are currently and the direction that we are headed as a nation. And I acknowledge that Charlie said, we're not there yet, but we will get there. When I was a, a young child, I fear that had we have not changed the way that we were doing things, that we wouldn't have got there. Working in a treaty-based way is the foundation of our nation and our future. And while COVID has impacted us all and changed the way that we do mark today, it has in no way changed our commitments to Māori. As I said, we had to change the way that we were doing things, and I stand proud on the, the work that we are doing to advance Māori. The establishment of the Māori Health Authority this year will be a landmark moment for Māori health and our approach to health, improving Māori health outcomes. This year, I'm proud that we will mark Matariki as a public holiday, celebrating and recognising the importance of Te Ao Māori. This is an opportunity for us all to further educate ourselves and others of our shared identity and our traditions. Matariki is a time for remembrance, celebrating, and the present and looking forward to the future. But the one that I'm really excited about is that resources are being made available for the teaching of Aotearoa New Zealand's histories in schools, recognising and valuing the history of iwi and hapu and creating greater experiences for akonga Māori in education. And I acknowledge Anne and your team and the work, and Gary, and the work that we are doing here locally as well. You talked about some of the, the uh, areas that we are advancing, but I want to finish with one small, which might seem small to some, but big to others, area that happened in the last year when some of my ex-pupils at Maryvale petitioned the local council to put the name Tūtarawananga alongside Yatton Park. And I'm so excited to see the signs there now with Tūtarawananga being acknowledged alongside that name Yatton Park. And when I went back to see the young people at the end of the year, I saw excitement in their eyes. I saw a buzz that I hadn't seen for a long time. I've talked on this forum before about identity and how important identity is. But to see those young people have their identity acknowledged was exciting. To see them know that they are being seen was exciting. And to me, that says to me that we are well on the road to realising the expectations and the aspirations of the tupuna who signed that te tiriti all those years ago, expecting protection and partnership. We will get there. Nō reira, ka nui ngā mihi ki a koutou katoa, kia tūpato, kia haumaru, Kia kaha rā tātou, mauri ora. Just a little bit taller. Tēnā koe, Jan. Thank you very much for your words this morning. Uh, and also in, in your reflections as well, it is, it is such a, an awesome thing to have um, our history uh, being revived within our, within our curriculum. Uh, it's going to be so important. Um, and today's a perfect example of that 182 years ago. Uh, and this part of the story within our history uh, will have a wider reach uh, because of that work as well. A big, bigger and wider uh, understanding throughout our wider community too for the future generations to come uh, so that they can advocate uh, for the values, for the values uh, that have been upheld within our history as well. Nō reira, e mihi kau ana ki a koe, Jan. Uh, ka haere tonu ko nā kōrero, so uh, as our matapihi kura make their way into uh, the marae, and we are in for a little bit of entertainment as well. Um, I'd like to continue with our speeches this morning and welcome Simon Bridges uh, to the stand this morning. Ladies and gentlemen, e mihi kau ana ki a koe te tuakana hoki mai. Kia ora koutou. It's been a strange time. You know, normally we would be at Hopu Kiori. Uh, and uh, probably in normal times I'd be at Waitangi helping yet another new leader. Uh, but uh, this year, uh, that's not to be, and maybe a reason to be grateful for COVID. Uh, but I do hope next year we are back at Mount Drury and at Waitangi. Uh, I want to uh, acknowledge uh, the passing of Kihi Naitai and uh, you know, just make clear my regret that I wasn't at the tangi. Uh, I think the second to last time I saw him uh, was at Mount Drury and uh, then at a port uh, function uh, for the retirement of the CE. But he was a great leader and a dignified, distinguished leader. I also acknowledge his whānau Turi uh, here uh, today. And so to, to Tiriti, tangata tiriti, uh, as we've heard. I like what Charlie uh, was saying. It was a crazy experiment and uh, actually uh, born out of enlightenment, uh, albeit that went badly wrong at, at times, tragically uh, wrong. Uh, at times. And uh, I can say, having been in government, and maybe Jan empathises, maybe not. But at times it's annoying. Uh, at times it's burdensome. Uh, but it's also, I think, essential. And I, I also like what Charlie said, we're not there yet. Uh, may, maybe we never will be, because sometimes maybe it's the journey actually as much as the destination uh, that matters as we partner, uh, as we understand different perspectives today, whether it was Anaru, uh, whether it, it was Anne, uh, whether it was uh, Charlie. Um, I've come today with my uh, oldest, eldest son, uh, Emlyn. Sorry to call you out, Emlyn, uh, but uh, that's because he's doing a leadership course. And leadership means turning up and thinking about these things uh, and the issues for our nation uh, that matter. You'll be interested to know, though, there was a fight between him uh, and Harry, who's a couple of years younger, because they both wanted to come. But that was because I told them about the whare kai and the kai afterwards, and the bacon uh, and the mushrooms and the hash browns. And so I'd be lying if I said that's not an attraction. I said that Harry couldn't come, maybe, uh, maybe next year because of COVID uh, settings. So it's the journey, not the destination, maybe. And uh, it's an honour to be again on the pie here speaking uh, at this uh, 182nd uh, Te Tiriti o Waitangi uh, commemoration, uh, I'd say celebration actually. Tēnā koutou. Tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kia ora, Simon. I, I say both as well. Uh, uh, a celebration um, as we continue on the journey, as Charlie had mentioned, and a commemoration uh, that the journey did begin 182 years ago. Uh, nō reira mihi kau ana ki a koe, Simon. Uh, Harry, if you're watching the live stream, I'll have your share of hash browns. Tēnā koe. Now our last speaker for this part of the program is a Member of Parliament Rāwiri Waititi. Nō reira e te tuakana, e te uri o Apanui, hoki mai ki a Kino Moerua, hoki mai ki tō moana o Tauranga, e te uri o Te Waiariki, āe nau mai, hoki mai ki tō whare anō o Rauru ki Tahi. Haramai rā, ladies and gentlemen, Rāwiri Waititi. Morena, morena tātou, morena tātou i tēnei rā, koutou o te hau kāinga, ngā mihi nui ki a tātou i tēnei, tēnei rangi moata nei, me ā tātou whakarite. Kāti ake, ki ngā tamariki kua tae mai nei i Matapihi rā, tēnā anō ki koutou. Kei a koutou, kei te kapu o koutou ringa, te whakatinanatanga o tēnei mea te Tiriti o Waitangi. Anei kei konei katoa Ko ngā, ā, ko ngā, kua, kua, ko pūteruha o ngā, ngā kupenga nei, engari kei a koutou, ā, kei te kapu o koutou ringa te oranga o te Tiriti o Waitangi. Uh, it's awesome to be here this morning and just to acknowledge all the speakers, uh, Pastor Anaru, kei, kei te mihi atu rā ki a koe. And uh, I'm loving that, um, that many of the, the kōrero that we've been sharing uh, over the last few years is actually making an impact on those who work hard to become better treaty partners. But partnership is not a word that we have in Te Ao Māori. Partnership doesn't exist. Uh, and so uh, I take the, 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 the words of uh, Uncle Api Mahuika, who actually went back to Ngāti Porou to ask his, his, uh, his kaumātua about this, this word partnership. What is the Māori name for partnership? Do we have a word? Is there a concept? And they didn't have one. They couldn't find one. And so partnership is a foreign, um, it's, a, it's a foreign ideology because what it actually meant was democracy. And what is democracy? The tyranny of the majority. Always means that the tyranny of the majority will always rule over those who are the minority. And so I take the words that, uh, that Brother Anuru has talked about this morning, and that is a Tiriti-centric Aotearoa. A Tiriti-centric Aotearoa is not an Aotearoa that is based on democracy, but is based on equality. It is based on the true intent that our tipuna signed when we consented for the establishment of kāwanatanga. And so, in my rangatiratanga and my mana motuhake, I am 100% owner of that. In kāwanatanga, I am a 50% owner of that. And until we realise that, uh, Charlie, we are a long way. We are a long way from our destination. And so the journey is going to be long, Simon. The journey is going to be long. But it's not something to be afraid of. It is something to be embraced. And so tangata tiriti is, and is not about colour. Tangata tiriti is about attitude. And the attitude to be better tangata tiriti to work alongside tangata whenua. And so I believe it's time for a divorce. How many of you have had a divorce? Put your hands up. How wonderful was that? I don't know, I haven't experienced one. And so, tangata whenua married the Queen of England, who lives miles away. It's a uh, distance relationship. And so um, it, those never work. And so I think it's time for a divorce. People say if you get rid of the, the Queen, you get rid of the treaty. Well, if you get rid of the treaty, then you get rid of kāwanatanga. Right? That's not going to happen. What we want is a divorce from the Crown and to have an adult and mature conversation about the rightful place of tangata tiriti sitting in that space. So we want a new relationship. We want to go on a date. Ka pai, not a blind date, because we want to know what we're looking at. Ka pai? And so we want to go onto a date. But we want to have a mature and adult conversation about tangata tiriti sitting in that particular space. And building a tiriti-centric country which is based on the principles and the articles of the Treaty of Waitangi, equally sitting at the table making decisions. We don't want to be considered. We don't want to be consulted. We want to be sitting at the table making those decisions as equals. That is what a Tiriti-centric Aotearoa looks like. It is not democracy, but a Tiriti-centric Aotearoa. And I know once that is realised, it is sitting in this generation. Whether you're tangata tiriti, it's sitting in your mokopuna. With your tangata whenua, it's sitting in your mokopuna. Because we both belong. Because we both belong. Because my tipuna consented to that. Ka pai? This country wasn't, was not colonized through conquest. Right? It is here by consent. And so we consented to this relationship, and it's time we bring it to its true realization, which is a Tiriti-centric Aotearoa. Nō reira e ngā tamariki, I've dubbed the next generation, so you've got your baby boomers, put your hand up, baby boomers. Ka pai, ka pai. And then we've got, uh, what is the next one? Gen, Gen Z and Gen Y. And then you've got your millennials. Well, I've dubbed the next generation Gen T. And Gen T stands for Generation Tiriti. And so, as the rise of Generation Tiriti comes to the fore, I look forward to reaching, finally, the destination our tipuna dreamed of. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Tēnā koe kei taku tuakana e Rāwiri. What an exciting journey we're on. Divorces, dating. It's another episode of Coronation Street. but a very exciting journey ahead, and, and it does excite me. Um, the principles that we're talking about within the treaty, when, they when they become the centre of our conversation, um, like some of our speakers have mentioned, the outcomes are just so much more meaningful, not just for Māori, for, for the wider community. We have better outcomes uh, when we put those, those principles and those values at the centre. E mihi kau ana ki a koe e Rāwiri. Ai, kei te haere tonu mai te tira hou nei. Uh, Gen T, tēnā koutou. Ka pai, we're now going to move to our open forum. It's a forum we hold every year, uh, and it's an opportunity uh, for our whānau to speak on what Waitangi Day means to them. Um, now, we do, we are, we actually are running pretty good now for time. We've managed to shuffle on these civic leaders' speeches, so we've kind of caught up. Um, but in saying that, if you are thinking of speaking in the open forum, um, yeah, we do have a bit of a time restriction. If you can keep it to one or two minutes. Now, um, the timekeeper here at Whareroa Marae is this big giant bell here. So if, if you gets to that point, well, you might have gone a bit too far on your journey. Uh, nō reira, uh, ka wātea te papa i tēnei wā tonu, so um, our, our space is open. Uh, I know we've identified a few um, speakers this morning, so I might just call one out, if that's okay. Yeah, it's open forum, but at the moment it's pointing. Leanne! Haramai e te tuahine. Ladies and gentlemen, uh, Leanne Rolleston, please welcome her to the stand. Uh, morena tātou. Uh, te mea tuatahi me mihi atu ki tō tātou nei uh, tangata whenua a Ngāti Ranginui, Ngāti Rangi, Ngāti Pūkenga, uh, te whānau whānui o Whareroa, uh, tēnā koutou, nā koutou hei, um, hei haumaru mai i a tātou i te ata nei, nō reira tēnā koutou. Uh, yeah, interesting morning this morning. It's been wonderful to listen to all the speeches. Well done on your times, guys. I remember a few years ago that, yeah. anyway, I'm on, I'm on a time too, so hurry up. Um, much of the things that I was thinking about to speak about this morning have already been said, and, um, and that is that the, these words, freedoms and rights, and thinking about the principles of our treaty, protection, uh, participation and partnership, and that leads to those kupu, freedom and rights. And it's a trendy word at the moment, and you know, we're all ka tū tonu tātou ki runga i a tātou nei freedoms me rights. But I was also listening to the kōrero of um, Pastor Anaru about ko tēnei te karaipiture ki tēnei taha and te tiriti ki tēnei taha. So the, the Bible and the treaty in these hands, and in the Bible it talks about um, our freedom and rights in Galatians 5.13 about how those freedoms and rights are for the benefit of others. Kia love thy neighbour. And so when we are standing on tō tātou nei Māoritanga, tō tātou nei tauiwitanga, ahakoa ko wai, ahakoa nō hea, uh, we, are, we are exercising who we are for the benefit of others so that we hopefully arrive one day, Matua Charlie, so that we uh, learn along the journey, Simon. So uh, Ai, koina taku whakaaro mo te rā nei. And I actually woke up this morning thinking about your waiata that you spoke um, e te whanaunga Rāwiri at your maiden speech. Proud to be Māori. I watched that speech and that waiata about 10 times and cried every time. Um, not just because he's one of our whanaunga from, from the coast, um, but because in our who we are in our, and who we are as Māori and looking at our, our Generation T, uh, Te Kura o Matapihi, and who you are and who we are, uh, in that proudness, we are benefiting others. We are providing understanding and enlightenment. I heard that word kupu this morning as well. So koina te kōrero mō te rā nei, nō reira, tēnā koutou. Tēnā koe, Leanne. Hey Rāwiri, we can't have any more o Apanuis here, there's too many of us. They'll start to do something about it. Yeah, tēnā koe, tēnā koe, Leanne, e te whanaunga. Um, ka haere tonu ko nā kōrero, um, e te iwi. Anei taku matua, te pou kōrero nei, ko Papa George Burt. Uh, put your hands together, ladies and gentlemen. Tēnā rā tātou. E tū kau ana i runga i te roro wharenui a Rauru ki tahi. Titiro atu ana ki te maunga tupuna rā ko Mauao, tērā tohu o te rangatiratanga o tā tātou Atua a Ihowa o ngā mano. Ka pere taku titiro Ki te tirohanga kanohi. Kei hea rā koutou, e aku pāpā? Kei hea rā koutou, e ngā pou o ngā iwi o te moana o Tauranga? Ko koe tērā e korokihi o Ngāi Te Rangi. Me hui kākahu hoki Ngāti Ranginui me ērā atu pou o Tūkairangi, Ngāti Tapu, ko Pene Taka tērā, ko Bill, me tērā Koroua Mōrehu a Hangarau i riro atu i waenganui i te Covid, ko Te Karora. E tangi tonu ana, ā, ehara mō rātou, ko wehi atu rā, engari e tangi tonu ana mā tātou, ā, ngā māhuetanga, ā, o rātou. Ā, ka huri taku titiro ki a tātou e noho kotahi nei I raro i tēnei whakaaro rangatira, ehara tēnei te whakanui o tēnei rā, kāo, engari he maumaharatanga tonu tēnei rā. E mihi kau ana ki a koutou rā e te iwi Māori, koutou e noho manawanui ā, manawaroa hoki i te taenga mai o tēnei mea a te Karauna hoki me tēnei te Tiriti o Waitangi. I stand here and acknowledge the nobility of iwi Māori, their patience, and, and steadfastness. Uh, the nobility is reflected in the agreement uh, that we have heard about in, our, uh, in this morning's talks. Uh, the nobility of that treaty, uh, unique uh, in the world. A nobility reflected In the words of Heni Taratoa, the rules of engagement for the battle at Pukehinahina. A nobility reflected at uh, Rangiaowhia when after the Battle of Rangiriri, it was suggested to Māori that it was appropriate. that the women and children uh, shouldn't be in the pā where the battle is fought. And on that recommendation, uh, the women and children and old people uh, were sent to Rangiaowhia and Bishop Selwyn was tasked uh, with telling the troops uh, that they should fight at the pā and that the, the women and children would be safe at Rangiaowhia. But what happened? Uh, these are the histories that we need to learn. Uh, so we gain the understanding and empathy uh, to carry us forward. we know that those troops, they bypassed the Pa and went and attacked the people. They were in their whare karakia there at Rangiaowhia uh, and they burnt it. So koina ētahi āhuatanga. Uh, these are the histories we need to learn. Uh, these are my examples I give of no, nobility. But um, it wasn't the coming of the Pākehā to New Zealand uh, that brought the change. Uh, there is a new uh, spiritual refreshment moving in creation. If we think of the last 100 years, we have seen tremendous change. Uh, we can see that now we fly. Uh, in the last 100 years, radio was born, radio, TV, and computers. What has brought this incredible change? There's been a similar amount of change in the last 20 years. If we look at our, this technology, I couldn't have even imagined this when I was a young person. Um, so there's a new change moving in the world. Our present forms of government, and we see here in, in Tauranga how our present models of engagement uh, are failing us. Uh, we see that uh, Parliament, and uh, we, we all know the joke that uh, the president uh, election in America had. Engari, waiho tērā te ki te taha. Um, te āhua nei e tata ana te tangi a te pere. Uh, ka tika rā, ka, ka mutu wako pahupahi ki runga i ēnei kupu karakia. Uh, so my time is up, but let me finish with these words of prayer. E tōku Atua, e tōku Atua, whakotahītia ngā ngākau o au pononga, whakamāramatia i te pūtakea o tikanga. Kia whai rātou i ō whakahau, ā, kia noho pūmau i roto i āu ture. E Ihowā, āwhinatia i tā rātou whai, ā, whakakaha rātou kia tū hei pononga māu. E Ihowa, kaua hei waiho ko rātou anake, engari aratakina ō rātou tapuwae mā te māramatanga o tō mātauranga. Whakamāmātia ō rātou whatumanawa mā tō aroha pūmau Tūturu ko koe tō rātou āwhina, tō rātou Ariki. A brief translation. O my God, O my God, unite the hearts of thy servants and reveal to them thy great purpose. May they follow thy commandments and abide in thy law. Help them, O God, in their endeavours and grant them strength to serve thee. O God, leave them not to themselves, but guide their steps by the light of thy knowledge and cheer their hearts by thy love. Verily thou art their helper and their Lord. Uh, kia ora tātou e tau ana. Tēnā koe kei taku pāpā, e Papa George, e mihi kau ana ki a koe mō ō kupu aroha mō te kaupapa nei, ā, otirā, Ō kupu āwhina i te tangata. Nō reira e mihi ana. Um, moving forward now, uh, another of our tuakana, uh, e te rangatira a uh, Alistair. Uh, tēnei anō te mihi atu ki a koe, ka toro atu anō ki a koe, kia haramai, kia kōrero tahi mai tātou anō i te ata nei. Haramai rā e te rangatira. Alistair Reece, ladies and gentlemen. Ma tātou o waka, Ngāi Te Rangi, Ngāi Tūrairangi, Ngāti Kuka, ko tēnei te mihi ki a koutou mō tō pouhere ki a mātou i tēnei rā hirahira. Āe, he big surprise. Oh, thank you for the invitation for me to make a few words. But there is a couple of thoughts that I'm having around this, Josh. Um, some awesome kōrero this morning. Uh, one of the things that I remember is uh, in 1934, in a strange irony, we had a Governor General, Lord Bledisloe, and the land of Waitangi, the, the, the whenua there, had come into his family's ownership. Very ironic. Anyway, he had, a, I guess, a, a prick of conscience. And uh, in a very uh, profound moment, he and his family uh, made arrangements for the gifting of the, the whenua of Waitangi to the, to the Crown. And uh, anyway, when they had the opening ceremony uh, at that time in 1934, this is what he said. He turned to, the, to uh, uh, all those that gathered and he said, Let this be a tatau pounamu for us all. He said, using a, uh, a concept that someone had obviously taught to him about uh, Haue Te Rango, this uh, reconciliation, he said, let this Waitangi be a doorway of reconciliation for us all. So uh, that's been a, a, a real po for me, and I want to just finish uh, moving uh, into the kōrero that has come from Rawiri and also from Anaru. Uh, I think it might have been uh, Tā Eddie uh, Jury was the first, one of the first people who used uh, the kōrero e pā ana ki te uh, tangata tiriti. Uh, ka kī ia, uh, kaua e wariwari, he says to his people, don't forget that the treaty is not just a treaty for tangata whenua, it's a treaty uh, for Pākehā also. And I would also suggest to that that it's not just Pākehā, but it's as Anaru has said, that all those visitors, those tauiwi that actually enter through the waharoa of, of uh, Waitangi, that it is a treaty for them too. So that, I think, is uh, the big movement that Rawiri is talking about, is that we need to understand us as tauiwi, as uh, Pākehā, as uh, uh, nō ngā hau e whā, that if we enter through the doorway of Waitangi, and all of that, whatever that means, and that's a big, a big issue, but if we enter through that doorway, as our mokopuna, our tamariki uh, enter through that doorway, then uh, it becomes a treaty not only for tangata whenua, but also for ngā tauiwi mā. Ā, kua mutu ināianei, ā, tēnā koutou, ā, tēnā koutou, ā, tēnā koutou katoa. I knew putting Alistair on the spot would get us some good kōrero this morning. Thank you very much, Alistair. Uh, and so important as well, a word, a key word there in your message, um, I identified as reconciliation. Um, and, and today is a, is a part of that. Uh, when we think of Te Tiriti o Waitangi, we know um, there is uh, a lot of work around reconciliation to still happen uh, on this long journey we've got ahead of us. Uh, nō reira, uh, ka mutu tēnei wāhanga, uh, nō reira ka tukuna ki te waiata, te rōpū nei, Waiata International Group, uh, who are going to close this time with a waiata, uh, and then I understand they're going to share a few more waiata with us this morning. Um, so to our whānau that are tuned in from home or wherever you are on the live stream, um, we've now got some entertainment this morning. Tēnā tātou, uh, Waiata International, tēnā koutou. Morena koutou. Um, we're from uh, a group of international uh, people uh, representing the church as well, but also come from uh, uh, other parts of the country that live here now to join the journey. And uh, we have come all the way just for this from our, yeah, from our country. Yeah, so, so representing our country, we will start with uh, from Korea, and then Malaysia, and then Philippines, and then we have uh, Brother James with us from uh, Cameron Road. Yes, so we, we're here to, to celebrate, to commemorate, and yeah, that's what happens in Marae, and then we overate. Yeah, so we thank you. Uh, we would like to sing and, and offer you this song, yeah, the white. An enthusiastic and skilled group of musicians and singers from throughout the Pacific and Asian nations in Aotearoa who have come together especially for Waitangi Day, ladies and gentlemen, the Waiata International Group. Um, can we have another round of applause for them this morning? Ka pai. Nō reira, we just finished talking about uh, Generation T uh, and the kōrero from Rāwiri um, about the, the excitement ahead and the journey uh, for Te Tiriti o Waitangi and everything it represents. Um, and this, this is the generation to come to embody those values. Uh, another of our young individuals who embodies those values uh, and who is our rangatahi speaker this morning, uh, I think a, a lot of people refer to uh, the coming generations as the leaders of tomorrow. Uh, ladies and gentlemen, I'd like to welcome a leader of today uh, to the Paepae this morning, uh, to the, the speaking platform. Uh, kei taku tuakana e aukaha. Uh, ladies and gentlemen, uh, also the rangatahi Parliament representative for Rāwiri Waititi, Rāwiri Waititi 2.0, anei ko Aukaha Kakau. Aukakaha Kakau Dixon, I should say. Ā, e te kaiwhakarite, e Hohua, tēnā koe, e taku rangatira, e taku pāpā, anei e mihi nei ki a koe. Ā, e whakahaere nei, e hautū nei tō tātou kaupapa, tēnā koe. Ā, ka hoki nei au ki Te Tai Rāwhiti kei Tauranga rā, ko Ngāi Te Rāngi, ko Ngāti Ranginui, ko Ngāti Pūkenga. O ngā pāpaka o Rangataua, mai Wharerōa ki Maungatāpū puta noa ki te rere atu, ka hia. Tauranga moana, tauranga tangata. Horauru kītahi e tū nei hei tāwharautanga mō tō tātou kaupapa i tēnei rangi nei, ā, tēnā tātou. Uh, just like uh, the Māori Party in Parliament, I only get five minutes today. Uh, so uh, I'll try and keep it brief. Uh, ko te kaupapa i tuaritia ai, uh, hang on. Yes, better. Uh, ko te kaupapa i tuaritia ai hei wetewete māku, uh, ko tēnei. Uh, the kaupapa uh, that was texted to me only mere minutes ago uh, is this. Uh, what are the struggles faced by rangatahi, by the rangatahi of today, 182 years on? Ā, now kua whakahāngaitia te kaupapa nei ki tētahi take e pānui nei ki ngā rangatahi o tēnei wā. I have aligned this kaupapa to a specific take that still trumps the rangatahi of today, uh, that is the expression of creative individuality uh, uh, within meeting expectations and all that sort of stuff. So, uh, hei uh, whakataki ake i ngā kōrero, uh, kauaka rā te Rātapu e taupurua iho. Uh, don't let the dark world dim your creative shine. Kauaka rā te Rātapu e taupurua iho. 32 years ago, we saw the establishment of Toi Houkura, a place where budding artists could thrive and express their creative individuality through fine arts. 52 years ago, about the same age as uh, Mr. Waititi over there, uh, 52 years ago, we saw the establishment of Toi Whakaari, a place where up-and-coming performers could thrive and express their creative individuality uh, through performing arts. We also saw the establishment of Te Wānanga o Raukawa, Te Wānanga o Aotearoa, Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, and Te Whare Takiura, institutions where young scholars could thrive and express their creative individuality through the dissemination of the esoteric knowledge bases from around the country. And after 182 years of pondering and answering the same questions, the question we are faced with now is, what's next? What will we do to make life easier for future rangatahi so that they have the opportunity to make significant contribution to their chosen field, so that they have the opportunity to be themselves in a world whose odds have been turned against them, so that they have the opportunity to express their creative individuality free of restriction and judgment. We also recognise the difficulty that this will bring. However, I believe we are determined to give our uri a better future than our present, lest we waste the blood, sweat and tears felled on this marae and marae across the nation. Therefore, ee, therefore, I challenge everyone here to ignite or reignite that spark that lay dormant in so many of our people. We must endeavour to find avenues so that we can express the creative individuality that lives inside each of us. in turn sparking our flame into a roaring fire that is ready to take on uh, the next 182 years. The decisions we make today will have a lasting impact and impression and will be talked about in time by Gen T i kōrerotia rā e taku rangatira. Uh, so to answer the what's next, uh, we have the ability to change the world, so therefore we must create a safe environment uh, for our uri to be able to express their creative individuality, much like the great institutions aforementioned, and ultimately let them shine their light so that the world is a lot brighter than what it is at 8:15. Creativity encircles the world. Knowledge is finite, there is a beginning and an end. Creativity encircles the world around us. It finds a way to motivate and inspire. It finds a way to encourage and raise up. It is infinite, it is limitless, it is inside each and every one of us here today. Kawea te kura nui, kia kura roa, kei kura tawhiti, huri kau, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa e heke ana. Aukaha Lyster expresses creative individuality in words. Uh, he is a, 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 quite the wordsmith, an accomplished speaker. Uh, in fact, um, winner of a few Manu Kōrero competitions, a speaker on our paepae, uh, and as I mentioned, a young leader within our community. E mihi kau ana ki a koe, Aukaha. Kia kaha koe kei roto i tēnei uh, tūmomo mahi, uh, kei mua i a koe i tēnei tau. Ā, ko ngā kōrero kei roto i te Pāremata, ā, whaiwhai atu anō i te tapuwae a Rāwiri mā, ā, kia pai anō tō nohonga kei roto rā, ā, e hoa e mihi kau ana ki a koe. Otirā ki ō tātou rangatahi. And our rangatahi or Gen, Gen T, as Rāwiri had referred to, are the centre of focus now. Uh, so ladies and gentlemen, will you please help me to welcome our kura, Te Kura o Matapihi. Uh, it's an honour and privilege to have our tamariki uh, from Te Kura o Matapihi here with us today uh, to entertain us this morning uh, and also so we can uh, hear and see and feel a little bit of their creative individual uh, expression that Aukaha uh, had aforementioned. Nō reira, kia koutou, e ngā tauira i ngā pia o Te Kura o Matapihi, uh, e te kapa haka uh, o Te Kura o Matapihi, tēnā koutou. Uh, tēnā koutou. Ladies and gentlemen, one of our uh, national representative uh, kapa haka teams uh, for Te Mana Kuratahi, anei uh, Te Kura uh, o Matapihi. Huihui mai rā te uia, kia rongo ai te iere mai a ngā rāhanga whakapererua e, kai te mā. born and raised in Matapi, so I'm not sure if that's a big enough clap. Let's give them another round of applause, ladies and gentlemen. E mihi kau ana ki a koutou, Generation Tiriti, Gen T. Uh, our rangatahi, ko koutou kē, uh, ko te āpōpō, uh, ko koutou kē, uh, ko te nāianei nō reira, e mihi kau ana ki a koutou, uh, tō orooro uh, nō runga, uh, te korokoro tui, uh, i te ata, tēnā koutou, uh, tēnā koutou, tēnā koutou e te kura o Matapī. Otirā ki a tātou katoa. Um, before we close off our, our proceedings this morning, um, just want to uh, reiterate our acknowledgements, especially to our, our kuia and kaumātua, our esteemed elders um, that have made it here this morning, um, that have probably been to 182 uh, commemorations uh, and continue to uh, uh, show us how to come together. and, um, and carry our kaupapa forward into the future. Nō reira e mihi kau ana ki a koutou, e aku kaumātua, e aku kuia, uh, o te marae nei, Ngāti Kuku, Ngāi Tūkairangi, Whareroa, Hau Kāinga, tēnā koutou. Koutou i tuwhera mai i tēnei marae i ngā āhuatanga katoa o te Kōwheori 19 e hōrapa ake nei, ā, tēnā koutou i tō koutou māia, i tō koutou manawanui ki te kaupapa otirā ki a tātou. Nō reira e mihi kau ana, ā, ki te paepae tapu, otirā, ā, ki a koutou katoa, ā, kua hui tahi mai. To all of you that have been gathered here this morning, ā, our distinguished guests, ā, our members of parliament, our civic leaders, thank you very, very much. Ā, to our Waiata International group, Uh, it's great to have you here um, and to, to further see uh, that multicultural Aotearoa uh, that Te Tiriti inhibits. E mihi kau ana ki a koutou, uh, otirā ki a tātou katoa i te āhuatanga o tēnei rangi, te rā maumahara, te rā o Waitangi. Uh, nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou. Otirā ki a koutou, uh, e tūhonohono mai nei uh, mā runga i te, te ipurangi, Uh, te pāpāho mataora tēnā koutou. To those that are tuned in uh, on our live stream, thank you very much for joining us this morning. Ko tēnei kē te āhuatanga o te wā, uh, until we can get back to a little bit of normality and hopefully re return, as Simon said, to Hopu Kiore, uh, to carry on our usual proceedings each year. Uh, but we've made this happen this morning and thank you very much for tuning in and joining in with the commemorations. Uh, nō reira, e mihi kau ana ki a tātou. Um, so we'll ask everybody to be standing as we invite uh, our pōtoro Charlie Rāhiri this morning to come and close our proceedings. Tēnā koe e te tuakana, tēnā tātou i te ata nei. Uh, tēnā tātou, just very quickly, I was sitting there um, during that, that, that waiata and that beautiful uh, manu tioriori uh, reo uh, roreka, and remembering, remembering the Waitangi days of past when we had um, Korokihi, when we had Koro Morehu, when we had Uncle Tame, when we had Kiritoha, when we had all of our, our kaumātua sitting on the paepae, and certainly Hui Kākahu as well, who guided and um, guided us and, and kept us on point. And um, yeah, well, we're it. Um, nō reira, kia tātou katoa. Um, just very quickly about the plane, Charlie, that's a beautiful analogy. And as, uh, as we were entering the, the whare this morning, uh, the, the marae this morning, I, I said to, to, to Rāwiri, and tuatahi mai mihi atu ki te hāhi o te matua tangata, tō tātou nei tuakana hāhi, te hāhi Ringatū, otirā te hāhi o tō tātou nei Kīngi, te Pai Marire, that there are three matapono that, uh, that, that we have synergy with each other as Hāhi Māori. Of course, our faith-based um, ideologies and, and, and worshipping Ihoa, but also uh, Māori mana motuhake, te reo Māori, and te Tiriti o Waitangi. Um, those are the three principles of our hāhi that, that um, form the foundations of who we are. Nō reira ki a tātou katoa. In remembering those koroua, we remember what they say, uh, said about reconciliation, about reverence, and about remembrance. And that colonial amnesia precedes colonial erasure that can only be recovered by the sheer force of those, of those who never forget. Nō reira ki a tātou katoa, kua huihui mai. It is for Emlyn. It is for our tamariki that we gather here today so that we can, it's not our, it's not our fault that the plane was, was built the way it is and we're all adding to that, to that plane. But it is our responsibility to de deconstruct the, the class systems in that plane so there's no, no longer a first class that's unreachable to us. There's no longer a business class. Oh, hang on, after my next trip you can take that out. But um, no longer a business class. but that we're all sharing the same space on that plane and we're all contributing to building it. Nō reira, ring the bell. Alright. Ka huri atu ki aku kuia, ka, ki ngā reo rorika o te, o te choir, mā te mārie. Kāti rā, kia whai korōria, hareruia, kia Ihowa o ngā mano, Matua, Tama, Wairua Tapu me ngā anahera pono me te māngai. Tatū ake ki te whare kāhui ariki wairua, te arepa, te omeka, piriwiri, tuā, hāmuera, koto anō te māngai ki roto hei tautoko mai. Nō reira ka tahuri anō mātou ki ō koutou nei ringa awhina i tēnei wā. Whitikina mai ō koutou nei tōmairangi atawhai ki runga ki tēnei minenga. Otirā ki runga ki a mātou nei whānau huri noa te motu tae noa ki a rātou e ngoikore ana e māuiui ana tatū ki te manawa pouri te manawa mamae. Ahakoa ngā whakamātautau o te ao e noho nei tātou kia noho haumaru mātou i raro i ō koutou nei piringa. Nō reira e te māngai ngā anahera pono e te tokutoru tapu. Whakarongo iho ki tēnei reo whakamoemiti o mātou. Kia pā mai tō ringa atawhai ki runga ki a mātou i tēnei wā. Whakatuwhera mai te kuahota tika o te pono o te māramatanga. Meinga anō kia kite ai tātou te whānuitanga o tō koutou nei aroha noa. Ā, nō reira homai te piki te ora, te kaha, te māramatanga ki runga ki a mātou, otirā ki a tātou kua karahuihui mai i mua o koutou nei aroaro. Ko koutou rā tō tātou nei piringa, tō tātou nei pākaha, i noi kaha atu nei mātou ki a koutou. Whakaūngi mai mātou ki roto i te aroha noa, paiheretia te rangimārie i ngā wā katoa, māna anō te māngai ki roto hei tautoko, hei tūturu, hei pūmau, āianei, ake nei, āe. Kia ora. Kia ora Charlie, e mihi kau ana ki a koe, i whakakapi i tō tātou kaupapa i te tika, i te pono, ā, nā runga anō i ngā kupu aroha ki tō tātou Atua i tēnei wā tonu e mihi kau ana ki a koe Charlie. Otirā, ki a tātou katoa, so just acknowledging Charlie um, and uh, bringing our time to fulfillment this morning. Um, but of course to complete our proceedings, uh, we will head in for a kai uh, hei whakanoa i a tātou i tēnei wā tonu. Uh, so to our whānau that are tuned in online,. This is the time where you go and make yourself a cup of tea and a toast. Uh, thank you very much for joining us in our proceedings this morning. Uh, noho ora koutou uh, i ngā uh, i te aroha anō o te Atua i tēnei wā tonu. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, uh, tēnā koutou. To our whānau that are gathered here this morning, um, our wharekai uh, calls to us and beckons to us uh, to enter and to sustain ourselves and kai together and fellowship together. Uh, however, that together will be in groups of 12, I have been told. Um, so as you uh, group yourself, uh, can we please see our dignitaries over to the wharekai uh, in that first cohort? Nō reira, tēnā koutou, uh, kei te hau kāinga, tēnā koutou, kia tātou katoa, tēnā tātou e tau ana. Thank you very much, ladies and gentlemen.